Super, dziękuję. A teraz następna sprawa. Czy wy macie dostęp do kultury? Jest dostępność do kultury, czy nie? Mhm. W ogóle... Opery. w ogóle do opery. Mhm. Do opery nie mam niestety dostępności, więc nie będę chodzić do opery, no bo jak wygląda tekst, co dana osoba śpiewa, czy będzie tłumacz, który będzie to tłumaczył. Też czasami w teatrze mało jest sytuacji, gdzie są napisy, czy jest tłumacz. Wiem, że się to zmienia, ale jeszcze tego brakuje. Jeżeli chodzi o kino, no to polskie filmy, no wtedy dostępności nie ma. Tak, prawda, ale super jest, w kinie jest, w Helios, tam są polskie filmy i też są napisy. No ale tego jest ogólnie mało. Czy to jest powszechne? No myślę, że nie. Tak to ja tak myślę. Mhm. Ja myślę, że tłumacz czasami przeszkadza albo napisy. Na przykład w tym powinna być wystawa, ale którzy tworzą gusi. A tłumacz może to wtedy tłumaczyć na język foniczny. Wtedy gusi oglądają sobie wystawę, widzą jak aktorzy ze sobą migają, emocje, jak rozmawiają. To jest bardzo ogromny rozwój i poziom kultury. A czasami gusi obserwują na przykład spektakl, ale patrzą na tłumacza, który tłumaczy ten spektakl na język migowy. No i mówią, że tłumacz wspaniały, że super miga, a zapominałem o całym spektaklu i o teatrze i o aktorach. Na przykład w Stanach kody, osoby różne są spektakle w języku migowym, emocje, wspaniały wpływ to jest. Kody na przykład słyszący migają. Też To, co tutaj przed chwilą było mówione, że jak się patrzy na tłumacza, no to wtedy to ucieka, nie? Cała wystawa, cały spektakl. A tak to można to odebrać tak osobiście i to czuć. Tak, gusi też mogą tworzyć wystawę, jak najbardziej. Tylko trzeba bardziej być odważnym i takim stanowczym, żeby iść i działać, a nie wycofywać się, nie bać się. Trzeba się uczyć. Tak, racja. Za chwilkę będziemy szukać aktorów i zaciągać ich do teatru. Proszę bardzo. Jedna osoba miga tylko, a reszta czeka, bo tłumacz nie wyrobił się wszystkiego. No właśnie bym miała prośbę, tak jak wczoraj, mieliśmy wyraźną rękę i... Ja chciałam tylko może dodać do tego, że to jest problem edukacji, ponieważ szkoły teatralne są nadal zamknięte dla osób głuchych i nie ma w nich języka migowego. Stąd ten problem, że aktorzy nie migają, bo nie ma aktorów głuchych. Ja bym jeszcze chciała się szybko odnieść do pytania, czy taką tradycję tam powiedziałabym, że nie, to przed duże N. Zwłaszcza, że tutaj koleżanka wspomniała, że czasami są napisy w filmach, a najczęściej zagranicznych, a jeżeli są filmy polskie i są napisy, to one są po angielsku. W związku z tym, to dosyć komiczna sytuacja, bo jestem obywatelką Polski, chyba mam prawo obejrzeć film polski z polskimi napisami, prawda? I to też jakby uświadamia, że gdzieś jesteśmy trochę na marginesie społecznym, że niby faktycznie czasami jest tłumacz, czasami są napisy, ale raczej nie, a może tak. I właściwie nie ma nigdy takiej pewności, że będzie też dostępne, czy też nie. To też jest takie nie za bardzo ciekawe, prawda? Dobrze, jeszcze zapytam, gdzie szukać kultury dostępnej? Ogólnie, czy w stronach internetowych dla niepełnosprawnych od A do Z, czy każda wystawa osobno? Jak znaleźć
dostęp dla swoich potrzeb. Kultura bez barier, Fundacja Kultura bez barier zawsze ma festiwal taki ogromny co roku. Muzea, teatry, kina, różne miejsca. Tam jest polski film też z napisami, też tłumacz jest do tego. W teatrach, to co tutaj niektórzy mówili, to tak jest nie bardzo. No, napisy, tłumacze, mamy możliwość z tego używać i część jakby taką mieć pełną korzyść. Codziennie gdziekolwiek bym mogła iść, wybrać sobie co chcę, a to jest tylko co rok, no nie? Organizowane, ale lepsze jest to niż nic, tak powiem. Ale fajnie by było, jakby była taka pełny dostęp do kultury, że obojętnie w który dzień co wybiorę jest dostępność. Dziękuję. Znam Fundację Kultury bez barier i pozdrawiamy serdecznie. Właśnie to, co tutaj koleżanka powiedziała, no właśnie, czasami ukryte wydarzenia są różne. Na przykład Facebook, gdzieś przewijamy, a tutaj nam mówią, że za późno, że tutaj jest wydarzenie, ale gdzie? Już za późno, nagle gdzieś tam było ukryte to wydarzenie i już za późno zauważyłam. Brakuje takich vlogów albo takich wyraźnych informacji, że w Warszawie, Katowicach, Krakowie gdzieś coś jest, jakieś wydarzenia, one są często ukryte i słyszący wszystko wiedzą, nie ma problemu, żeby się dowiedzieli coś, na przykład mogą wybrać sobie Teatr Śląski, ale Gusi tam w różnych miejscach tego dostępu nie ma. Ale tak, jest, tam gdzieś było, szukałam. No właśnie tego brakuje, tej informacji o dostępności. Tak, jest to trudne. Gdzie jest problem? Gdzie jest tak naprawdę problem? Macie rację. Może Gusi nie potrzebują szukać. Może dadzą, ja pójdę, jak mi nie dadzą tej dostępności, to nie pójdę. Przepraszam, tutaj teraz jeszcze właśnie, no często wcześniej kultura głuchych, wcześniej kultury nie było. Niektórzy narzekają, nic nie organizujecie. No to organizujemy, działamy, a potem Gusi, tłumaczą się, że jednak nie mogą skorzystać. No to równo Gusi coś organizują, a tutaj zawsze jakiś problem, bo są chorzy, bo nie mogą. Bo my to robimy przecież nie dla siebie, dla głuchych, żeby mieć radość, ale nie wiem, dlaczego taka jest sytuacja. No to jest też powód, to jest brak szkolenia, etyka, kultura, sztuka. Brakuje tej świadomości dla tych osób, żeby prowadzić różne wystawy, prowadzić ich w teatrze. No tak, bardzo z tym mało. Wczoraj rozmawialiśmy na taki temat edukacji, czy jest potrzebna, czy jest równa. Tak, wczoraj była ta rozmowa. Moje doświadczenie, jak wygląda, już od lat 10-15 lat temu, zawsze jak jest tłumacz migowy do Muzeum Narodowego, ja przychodzę, załatwiam, staram się, a przychodzi tylko jedna osoba na przykład, albo w ogóle. Muzeum, teatr, zawsze jest rozczarowanie. Jest propozycja tej dostępności, a tutaj nikt nie przychodzi. Dlaczego tak jest? Bo wina jest też na przykład szkoła. Szkoły robią wycieczki, uczą. Do teatru na przykład w szkole, no nie? Oni po prostu biorą, ale nie ma tego rozszerzenia. A wy jak czujecie? Ja czuję, że teraz jesteśmy bardzo silnie uzależnieni od social media, od telefonu, od ekranu, że często zapominamy, że w innej formie możemy spędzić czas, właśnie wyjść do kina, czy pójść do teatru, czy pójść na wystawę, czy w ogóle pójść do muzeum, poznać historię swojego miejsca zamieszkania. I moim zdaniem tu jest bardziej problem właśnie z uzależnieniem od niebieskich ekranów.
Tak, racja. Ale to ogólnie całe społeczeństwo ma z tym problem. A my teraz skupmy się tutaj na tym. Macie na przykład problem z tą dostępnością. Jak rozwiązać ten problem, te bariery? Co wy proponujecie? Co zrobić? Jaki jest problem? Brakuje uniwersytetów dla głuchych. To jest bardzo ważne. Na przykład, gdyby były stworzone uniwersytety i w tym głusi by byli profesorowie, którzy by uczyli różnych rzeczy, sztuki, kultury, teatr, różne kierunki, to wtedy byłby rozwój, by to się udało. Dlatego tu w Polsce brakuje głuchych profesorów. Ja nie znam wszystkich, zazwyczaj są słyszący głusi profesorzy, jest ich mało, jest bardzo mało. Na przykład w Ameryce, w innych państwach mają głuchych profesorów od sztuki, od teatru, od filmów, aktorów. Rozumiem sytuację, że w Polsce jest inaczej. Rozumiem, że sytuacja w Ameryce jest inna, że to jest co innego, ale my musimy właśnie coś z tym zrobić. Utworzyć te uniwersytety dla głuchych. I to można właśnie tylko dzięki temu można to uratować. A jak myślisz, kiedy się uda utworzyć? Nie wiemy, czy nowe pokolenie, czy po naszej śmierci, czy teraz współpraca była potrzebna. No marzę długo już czas, wiele lat czekam na to, żeby w Polsce tak było. W Moskwie są uniwersytety dla głuchych, są. W Petersburgu też są szkoły artystyczne dla osób głuchych. Są. Jest dużo, są sytuacje i też są, a tutaj w Polsce tego brakuje. Nawet w Moskwie mają teatr w języku migowym, dyrektor jest głuchy i się rozwijają, a w Polsce, jakbyśmy tak porównywali, inna kultura, a tu jest inna kultura, w Ameryce jest inna kultura, w Europie jak to wygląda, no lepiej właśnie utworzyć taki uniwersytet dla głuchych, żeby w tym głusi mogli działać, pracować, żeby mogli analizować historię, sztukę, różne rzeczy, żeby się mogli rozwijać, żeby ta powszechna kultura mogła być również tam. A tak to są właśnie te bariery, no i jest problem. Właśnie, żeby to przeanalizować, jak mogliby głusi współpracować i działać w tym kierunku. To jest bardzo ważne dla kultury głuchych. Tak, racja, ja się zgadzam. To jest bardzo ambitny plan na przyszłość, może z 10 lat, ale teraz, jak to zmienić teraz, w tym momencie tą sytuację? Tak, jakby się to przygotuje. Dobrze, za chwilkę będziemy jeszcze o tym rozmawiać. Teraz proszę bardzo. To mi się wydaje, że to jest problem taki ogólnospołeczny, że jakby my nie myślimy o tym, że każda taka oferta w kulturze powinna być otwarta na różne formy komunikacji, dlatego że jeżeli na przykład w kinie mamy film polski z napisami, to on jest zarówno dla słabosłyszących, jak i na przykład dla seniorów, którzy może będą chcieli czytać, że język migowy też jest dla różnych grup, że te różne formy komunikacji sprawiają, że ludzie w ogóle chętniej wychodzą, chętniej się spotykają i tworzą taką też jakby takie społeczne przyzwyczajenie. A kiedy tego nie ma, no to wtedy zamykają się w domach, zamykają się w tych swoich formach odbioru kultury, na przykład przez internet. Więc to jest problem taki ogólnospołeczny związany z komunikacją. Absolutnie się z Tobą zgadzam. Ja też sobie pomyślałam, że może warto, zanim kiedy w przyszłości powstanie Uniwersytet dla Głuchych, to może warto też spróbować teraz zadbać o dostępność na uniwersytetach, które już teraz są. Wspierać osoby głuche i słabosłyszące, które próbują studiować teraz na uniwersytetach, zapewnić im wsparcie tłumacza, zapewnić im na przykład przeszkolonych stenotypistów, żeby pisali na notatki, żeby pisali na żywo napisy, że tego też trochę brakuje i być może gdybyśmy mieli możliwość po prostu takiego dostępu wolnego do edukacji, mielibyśmy też jednocześnie dostęp do kultury, bo to jakby otworzyłoby nowe drzwi. A drugą kwestią
byłoby być może rozważanie jakichś nowych modeli integracji, bo żeby była większa dostępność, to musi być chęć dwóch stron. Też ze strony świata głuchych, ze strony świata słyszących i być może też ze strony tej społeczności słabo słyszącej. I gdybyśmy znaleźli jakieś takie wspólne pole porozumienia, gdybyśmy też uświadomili może tej drugiej strony, jakie są właściwie korzyści z takiej integracji, to byłoby łatwiej przekonać do, nie wiem, właśnie zwiększenia napisów w telewizji, bo jeżeli byśmy na przykład, tak jak powiedziałeś, że gdybyśmy po prostu wiedzieli, że hej, że potrzebujemy napisów, albo potrzebujemy tłumacza, że to nie jest tylko dla nas korzyść, ale dla was też, bo będziecie mogli, nie wiem, bez dźwięku w tramwaju sobie obejrzeć jakiś film, że może przy śpiącym dziecku też obejrzeć, że jeżeli jesteś osobą jeszcze starszą i że nie dosłyszysz już, potrzebujesz napisu, to być może jakby z takim wyciąganiem argumentów, które by pokazały takie płaszczyzny korzyści dla obu stron, to być może byłoby też łatwiej o zwiększenie tej dostępności. Uważam, że to, co mówisz, jest mega istotne z tego względu, że bardzo często jak przeglądałam różne badania naukowe, społeczne, był w nich taki argument, że nie wprowadzamy tłumacza czy dostępności napisów, ponieważ osoby niesłyszące nie korzystają, w sensie na przykład bardzo mało procentowo biorą udział w życiu kulturalnym. Tylko wtedy ja sobie myślę, okej, ale dlaczego one mają brać udział w życiu kulturalnym, kiedy wiedzą, że nie ma tam dla nich miejsca? Więc trochę robi się błędne koło, bo nie zapewniamy dostępności, bo badania pokazują, że osoby głuche nie korzystają z kultury, a one nie korzystają z kultury, bo ona nie jest dla nich dostępna. I dlatego to, co mówisz, że dla mnie mega kluczowe, ponieważ właśnie o to chodzi, że to nie jest coś, że ty musisz dopasowywać świat specjalnie, tylko to może być pomocne dla wielu różnych grup społecznych i dawać właśnie płaszczyznę, chociażby właśnie włączenie seniorów, którzy też są jedną z grup wykluczonych społecznie, a których doświadczenie może być dla nas ciekawe. Także tak, język korzyści jest tu, myślę, dosyć kluczowy. Tutaj powinniśmy zapraszać osoby, które mają gdzieś taką świadomość o kulturze głuchych. To jest bardzo ważne, żeby osoby słyszące się przekonały, że teraz właśnie jest tutaj to potrzebne. Że nie tylko właśnie, że w Warszawie, tylko właśnie, żeby więcej w różnych miejscach opowiadać. Głusi mogą to robić. Na przykład nawet historia sztuki dla głuchych. Mogą opowiadać ten temat dla wykładowców. Jak tutaj o głuchych. To są ważne informacje, których brakuje, dlatego to jest powód tych problemów. Ja pamiętam, jak ja byłem aktorem, słyszący w ciszy, tam pan Branik, on przyszedł i w szkole, w internacie mój syn akurat, zabrałem syna na ten film i poszliśmy i akurat ludzie tam byli i zobaczyłem, wow, fajny film, rozmawialiśmy i migaliśmy i akurat ktoś powiedział, że źle migam i czy ja bym tam chciał pójść, czy ja dobrze. Ja nie jestem takim 100% aktorem, nie robiłem, ja jestem takim amatorem. Ja, że nie, ale spróbuj. No i tak byłem tam i to mi się spodobało, a niektóre dziewczyny i też mój syn bardzo się cieszyli. Ten plan był, żeby... Tutaj zastanawialiśmy się, jak... Serial? Żeby było 100 odcinków. A, żeby było 100 odcinków serialu.
No i tutaj zrobiliśmy pierwszy, drugi. Ja nie rozumiałem, że od rana do wieczora 8 godzin, 9 godzin nagrywaliśmy, a prawda odcinek miał 7-8 minut. Czułem się zdziwiony, że tutaj właśnie tak dużo musiałem się uczyć, a w internecie było, no wolałem właśnie, żeby tutaj gdzieś to było w telewizji. Na Polsacie, też TVN zaproponowaliśmy, ale oni nie byli zainteresowani. Powiedzieli, żebyśmy to wrzucili do internetu i my, Gusi, nasza kultura, chcieliśmy to pokazać, aby, no, żebyśmy byli tacy równi ze słyszącymi, ale oni nas zlekceważyli. No i to nie wyszło. No i okazało się, że nie było skąd pieniędzy, nie było też zainteresowanych. No i to właśnie był taki jeden wyjątek, ale gdzieś tam było te bariery. Chciałem tylko tak powiedzieć, bo ja tak chciałam takiej organizacji szerzającej osób mówiących i toższących i tam są inne potrzeby niż migające, także mogę z nimi tak różne tematy porozmawiać o instytucjach kulturalnych właśnie na temat kultury dostępności i powiem wam, było bardzo ciekawe, bo oczywiście instytucje też muszą w jakiś sposób dostać wiedzy o tym, jakie są potrzeby na nas, na osoby nietoższące, ale z drugiej strony my nietoższący też mamy pewnie brakujące wiedzy. Mam na myśli o błędy indukcyjne. Osoby nietoższące, bardzo dużo osób nie wiedzieli, że jest coś takiego jak błędy indukcyjne, jak to działa, co to jest i tak dalej. Więc tutaj jest właśnie ciekawe informacje, bo my chcemy zrobić wszystko, żeby była możliwość językowego, napisy, błędy indukcyjne, system FM, akustyka, asystenci osób niepełnosprawnych i tak dalej. A jeżeli my to robimy, ale musimy też zachęcić innych osób słabosłyszących, żeby wyszli z domu i korzystać z tej kultury. Tylko jest jeden problem, że to jest właśnie taki błęd, jeżeli instytucje nie widzi nikogo niesłyszący, dobra, mam napisy, tak, ale nie widzę, że ktoś przychodzi, no to kurde, po co, tak? A niesłyszący nie korzystają, bo nie wiedzą, co to jest błęda, nie wiem, jak to działa napisy teatrze, jak to napisy teatrze, tak? No to jest właśnie, to jest bardzo ważne, żeby przekazywać wiedzę nie tylko instytucjom, ale też wszystkim naszej społeczeństwie. I chciałbym jeszcze jedną rzecz, tak szybciutko powiem, ja mieszkam na wsi, mieszkam na wsi, w takim miejscu, gdzie na początku były wszędzie pole i zaczęliśmy wszyscy wprowadzać się, powstały po kolei mieszkanie, to chcieliśmy od początku, od podstaw stworzyć właśnie kulturę na wszystkich. I najpierw powstała szkoła podstawowa i wtedy powstała taka pierwsza instytucja, to jest biblioteka. To ja wtedy zgłosiłam, że wie pani co, że jest taka błęda, może tam warto zainstalować, a może jakieś pomieszczenie małe na wszystkich, żeby było cicho, fajne. A pani była zdziwiona, że jak to pan mówi? Myślałam, że pan Mika. Więc to jest takie ciekawe informacje, warto rozpowszechnić jak najwięcej informacji, że my istniejemy. Tak. Jeśli mogę dodać też z perspektywy naszego doświadczenia, to jest bardzo ważne, żeby tymi informacjami się wymieniać, bo myślę, że wiele osoby słyszące, instytucje, w których pracują osoby słyszące, projektanci, producenci, myślę, że są często otwarci na to, żeby wydarzenia były dostępne, ale nie mają wiedzy. Czasami nie wiedzą, że coś można zrobić lepiej i potrzebują tej wiedzy, potrzebują tej informacji, jakie są potrzeby, jakiej wielkości ma być tłumacz, jakie mają być napisy, gdzie można zamontować pętlę indukcyjną, że to w ogóle jest, bo wtedy są w stanie się na to otworzyć. A takie też trochę są kierunki w projektowaniu dzisiaj, że dąży się do tego, żeby to projektowanie było uniwersalne, czyli żeby było dla wszystkich, co jest bardzo trudne, jak wiemy, ale konieczna jest ta wiedza, więc też ta aktywność środowiska, gdzie się wychodzi z mówieniem o tym, że ja czegoś potrzebuję konkretnie tego, jest bardzo ważna. Przerwa techniczna. Zrobimy przerwę techniczną. Bo nagrywanie dźwięku, Bo nagrywanie Grzesiu.